wöör geern wedder mit jo tosamentrecken. Wat? Wi weren en gode Team domals. Uns Wohngemeenschop, dat weer en Studenten-WG. Eddie. Wi dree? Wedder tohoop in een Wahnung? Du büst dorbi? Kloor bün ik dorbi. Juhu! Wi sünd de Ne'en! Hallo! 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 Ist das auch eine WG? Ja, 'ne Rentner-WG. Sünst noch wat? Ja, ji sünd düsse Week an de Reeg mit Treppenhuus rein maken. Dat seker nich. Dat köönt ji vergeten. Für uns beiden Juristen ist das das erste Staatsexamen und Barbara steiht kort vor der Bachelorprüfung. Wi hebbt keen Kapazitäten free. Keen Kapazitäten free? Wi sünd blots Nabers. Op dat Leven. Das muss endlich aufhören. Ja. De sünd fix un fardig, mit Jack un Büx, heel un deel dörch sünd de. Dat sünd junge, verwöhnte, bannig arrogante Studenten. Ik bün echt kaputt, oder? Ja. Ik warr de Prüfung nich schaffen. Ja, denn gah doch na baven, na baven to dien ne'en Frünnen.